Vitinha agiye kwitera penalty ya mbere Paris Saint-Germain. Ayo Vitinha n'umusore w'umunyaportugal. Muza YouTube muna predicting penalty ziragenda gute witwa Niyonzima Tine 3 za Liverpool kurenye za Paris Saint-Germain. Reka turebe. Vitor Machado Ferreira aka Vitinha ni ugiye gutera penalty ya mbere namba 17 mugongoni wa timu ya PSG. Asubira intambwe ebyiri eshatanye eshatu. Vitinha attention yuzuza umwuko. Vitinha arihagari fora. Attention Vitinha Ndani yarayikuye mu biranga. Ndani superstar Zakayo Vitinha kozeho gato muzamira kizinga umuzamaza gace arayohereza umuzamu yari yamaze gusa n'ujyepfo hindura uruhande kora hari kuramurusha imbaraga ijya mu izamu. Araza Mohamed Salah Gali umunyamisiri top scorer wa shampiyona y'Abongereza amwe mu bakinnyi bakomeye cyane. Jamie Carragher amutegereje cyane. Mohamed Salah Gali asubira inyuma cyonze cyagira ibishoti. Salah Gali ari mu gisiwa cya Ramadhan subhanahu wa ta'ala avuga ati imigisha myinshi nsindi penalty yifata mu rukenyerero agenda yizengurutsa kayigukubita hagati urushoti yifata mu rukenyerero Ndani superstar Ndani nta kunyeganyega umuzamu Saraba yarakaye bati ntanakwica uramenye amikinira Ndani kabisa superstar. Penalty imwe kuri imwe penalty ya kabiri ikipe ya Paris Saint-Germain. Kocha Slota cerebra hariya agiye kwitera aba nibo bazihosha narakubwiye Ramos oyo wimoso sha oyo bazanye bamuzaniye kugira ngo yitere gusa yagomba kuyihusha. Goncalo Matias Ramos n'umunyaportugal. Goncalo Matias Ramos bana bose bari gusenga bati mana dusenga pacha ari gusenga avuga dauri mu ijuru. Araza Goncalo Ramos ego Ndani superstar ya kimataifa iyi ni penalty wajyana muri banki bakaguharoni kabisa. You can take it to the bank. Iyi ngiyi itanga inguzanyo kabisa. Iyi ngiyi ni garanti ya leta ni bigo bikomeye babiguhaye kujya gufata umwenda. Penalty ya kabiri Liverpool agiye kwitera umwana ukomoka Montevideo muri Uruguay yitwa Darwin Gabriel Ribeiro Nunez. Bamugirira ubwoba wagira ngo ni nk'umwana mutoya uri kwegera ahantu hari ibishirira. Agira umwaka ararata cyane. Penalty ya kabiri ya Liverpool Darwin Nunez Ribeiro yifata mu mayunguyungu. Araje ikorera amaboko. Darwin Nunez attention hanganye n'umuzamu Donnarumma. Darwin Nunez yuzuza umwuka ajya kuri compresseur. Araje yegera nka Salah kuramo munyamwaku barayifata nkuko byari bisanzwe byiteguwe kabisa. Darwin Nunez nta kindi yari gukora kirenze iki. Wayimuhereye iki ko nanjye nari mbizi ndi i Kigali. Ninduyu munyamibabaro usa n'uwamenyereye intimba. Niba ari karandezi wabo zo muri Uruguay simbizi kabisa. Ntagikundira afite. Penalty ya gatatu y'ikipe ya Paris Saint-Germain. Penalty sofa ebyiri kuri imwe. Umuntu wa Darwin Nunez penalty abakoroganye pe. Uyu n'umutoza nawe ukoze kose. Nunez ntazwe. Penalty ya gatatu ya Paris Saint-Germain. Dembele. Penalty ya gatatu ya Paris Saint-Germain. Dembele ntuwamenye kugura kinisha imoso n'indyo byose arabikoresha. Asubira mu ndyo Dembele tera mu rushirwizo mu Ndani. Superstar Ndani. Da penalty yakubisemo hariya hantu. Dembuze ntiwayikuramo hariya ni muri 360 unayikuyemo nuguhita bajya kukumanika akaguru se yashika n'amaboko 360 bakakubaga kabisa. Ewa hano neza mu kwaha hano habi nshakwa bahita baciyo mitsi yaho bakakubwira ati ibintu wakoze wayitatamuye wayice ntibibaho. Penalty ya gatatu Liverpool Curtis Julian Jones. Penalty ya gatatu Liverpool abafana ba Liverpool ku kibuga cyabo bariho barajugumirira. batitira. Curtis Julian Jones agiye kwitera gatatu. Araje
arayikuramo arayifata nayo Liverpool irataha byanze bamwita Gigi Donnarumma superstar. ariko ni gute nk'aba bana ba Curtis Jones batera penalty ba Virgile baraha superstar. Virgile barahari ba Gravenberch barahari bande iyi Liverpool ibi bintu bya penalty wagira ngo ntago babyitoje mu myitozo. Superstar. Penalty ya kane kipa Paris Saint-Germain agiye kwitera Desire Doué. runtu rureshya n'igihugu cyose we rureshya n'umunara w'Ibabeli ngo uramuzana Desire Nonkamaho Doué. Desire Nonkamaho Doué. Sara umufaransa mutoya cyane bamuguze $150 ava muri Rennes araje attention Liverpool ivamo Paris Saint-Germain ikomeza. Visit Rwanda. Visit Rwanda. bazamukira mu mababa y'igihugu cy'u Rwanda kabisa. Paris Saint-Germain bitwikiriye imyambaro